Bon nochi televidente, bon bini un biaha mas na un seshon nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos ta bay trata un tema sumamente importante, cambionan cu ta bay bin den e area di BBO. Pa esaki nos tin un experto invita hunto cu nos den studio, señor Frans Ponson, kende ta director y propietario di Do It Center. Meneer Ponson, welkom na nos programa. Masha masha danki y danki pa e invitacion awe nochi. Wel meneer Ponson, nos ta hopi excited pa conoce un tiki mas di e tema aki nana. E ta algo cu nos ta scuchando tur dia. Anto bra, segun bo experticio, no? Kiko ta e importancia di BBO? Mi ta kere importancia di BBO, nos wak e como un BBO mes, tur pais na mundo tin cu cobra un kind of a belasting. Y tur rond mundo e ta diferente. Merca ta cobra e sales tax, ta hopi tecnico, tin diferente manera. Hulanda ta yama e BTW, tin VAT den Sur America y nos na Aruba ta yama e BBO. Pero tur gobierno mester un entrada y ki entrada ey nan ta usa den gobierno pa diferente cos. Pero tur pais tin ele, Aruba tambe tin ele, e ta algo comun y coriente tur caminda. Aruba no ta un pais cu Ta e úniko ku ta kobrando. E ta normal, pero kada gobièrnu tin diferente manera di kobr'el i e ta bira hopi kompleks depende kon nan hasiel. I mi ta kere na Aruba hopi bia hopi hende no a komprondé ègt kiko e BBO ta den i atrobe dor ku through the years i añanan nos ta wak e preis a keda subi di e BBO ku ta afektá e pueblo. Bon esei a trese semper kunel hopi pregunta. Unda e placa ta bay, ke men esei nan ta ta konan semper. Pero e ta algo normal na mundo si ku tur tur gobierno, tur hende tin ku kontribuí na kaha di gobierno. Ok, mi ta mi ta di akuerdo ku esaki pasobra na Aruba ta un tabú no. Si. Ora bo ta papia di BBO, ay no, ta placa ku ta bay gobierno, pero mane meneer Ponson ta bisa, tur pais tin esaki, e no ta pasa na Aruba so. Tur pais, wak, ora No nos tin, ta straño, pero ora situacion ta malo na Aruba, nos ke core cu un avion, core bay Hulanda, so Hulanda tin masha hopi beneficio, pero beneficionan ta bin cune, pasobra nan tin un BTW tambe sky high, ke men e ta give and take tin biaha, nos no tene asina halto, pero nos tin ful un otro sistema cu ta cumulativ y Antes mi tin di bisa ora e BBO ta ta abou e ta ta diferente. E problema eigenlijk e sistema di Aruba ora nan a diseña e BBO nunca e ta ta diseña pa un cifra halto pasobra semper na Aruba e BBO ta un sistema cu yu hende no por trek af. Asina e ta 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 y na Hulanda ke ta halto si bo por trek e af. Anto dor cu e tin schakel ke men un wholesaler ta bende un compania ta cobre e compania ta bende anto nos ta keda cobrele semper. Anto mi ta kere ora gobièrnu a design e koki na 2007 nunka nan a pensa ku e ta bai seis. Anto ora e ta chikitu ainda e e bo sa bo ta e ta ok pero ora e bai seis ku diripiente bo tin schakel anto e ora diripiente lo bira absurdamente karo. Anto no ban papia hopi ku aña pasá ku gobièrnu papia di shete ku mi tur hende ta kontra pero e ora bo ta hasi e koki mas anto kiko ta pasa eigenlijk ora bo a Lante asina haltu. Ora nos a lante BBO asina haltu, mi ta kere pueblo mester komprendé ku dor di esei, dor di e BBO en BBO, gobièrnu mes a zòrg for pa tur e komersiantenan kuminsá kumpra dirèkt afó. Ke men nos mes a bòikòt nos mes ekonomia di Aruba pasobra pakiko mi ta bai duna e kompania di Aruba e 7% si ami kumpr'é afó anto mi no ta pag'el. Ke men eigentlik e gobièrnu mes a zòrg for di crea un problema na Aruba y esey ta nan mes a haci en bes di a cambia e tempo y caba full e sistema di BBO na un sistema mas moderno pero pa facil claro ta mas facil nos a djis subiendo anto pero door di esey nan mes a zorg awoki cu tur hende ta bay cumpra direct na Merca cu awoki a trece un otro problema pa gobierno pasobra e companianan claro nan entrada ta baha y tur e hendenan cu ta trece nan mes no no tin escakel no ta paga ken nos a bypass e compania local y e resto di e pueblo cu tambe ta cumpra afo tampoco no ta paga nada ke men nan mes a bruha tera un poco eynan pero esey ta e sistema di BBO ta tan malo pero mi ta kere tambe ora gobierno a bin cu e sistema di BBO ki nunca nan a pensa cu e lo bay ora bon nos a cuminsa cune hopi bobo ke men nunca nan a pensa cu e ta bay yega na e cifranan ke ta awe. Anto bo sa nos ta bin for di un pandemia no. El a afecta nos financieramente, mi ta kere tur hende a sinti e golpi. Anto despues di esaki nos ta papiando di inflacion. Ya? E ta algo masha bekend mes den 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 e komunidat. Pero meneer Ponson ta kere ku e kambio akinan den BBO, e kambio di kobra BBO den frontera lo hasi un efekto pa lokual ku nos ta wak komo inflashon? Bueno, nos ta tin, pa nos kuminsá ta tin hopi kos ku a bai ku inflashon, e guera yen ku, pero besides esei, Awoki ku nos ke bin ke BBO bai import, mi ta kere nunka nunka mester a subi BBO. Esei ta pa kuminsá, si nos kier a papia BBO bai import, nos no por a subi el. Si ta asina ku loke nos ta hasiendo awoki, mi ta kere di introdusí un lei ad hoc sin ku yun hende ta komprendé. Mi por bisa esei di eksperensia papiando ku masha hopi komersiante mi ku no ta komprendiendo e stòf mes, ta bai trese un inflashon konsiderabel pa Aruba pasobra e realidat ta ku no ta tur kaminda supos tin un inflashon. Tin kaminda si tin un inflashon, tin kaminda no. Pero si niun hende no ta komprendé, no tin no tin splikashon di gobièrnu, nos no ta bin dilanti nos mes no ta haña splikashon ainda, no ta kla. Awor ke nos a tende ku Raad van Advies a duna, nos no ni sa kiko nan rekomendashonnan ta ainda, pero si ainda niun hende no ta komprendé, un komersiante semper ta bai dèk su mes pasobra e no por bai pèrdè plaka. Ke men anto yora nos ta haña inflashon innesesariamente si no tin splikashon bon kon e koki ta hinká den otro pasobra e realidat ta ku e produktonan ku bo importá si bo ta bende e produkto bèk bo mai trèk e aful. Ke men no ta supos di tin inflashon na un kompania ku ta bende un produkto. Bo ta trese un vas aden, tovallig mi ta wak e vas einan no, bo ta importá un vas anto bo ta bende e vas òf kalke otro produkto bo mai trèk e aful ke eigentlik e preis no subi pero si ta asina ku un komersiantenan chikitu tin un problema pasobra un komersiante chikitu tin ku paga e BBO promé ku el a bende un produkto ke men Gobièrnu mi ta kere mester sinta ku tur e profeshonalnan di e sektor aki i komprendé koki bon. E ta un efekto pa e komersiante chikitu tambe. Si e komersiante chikitu i nan ta bisa ah fásil si el a trek e af si pero e komersiante mi ta kere 90% di komersiantenan chikitu no tin e cash ei tampoko. Nan tambe a bai banko hipoteká nan kas invertí plaka ke nan wou tin bai Buska mas plaka ku banko tampoko no ta dun'é na 0% interes ke men e tambe ta un interes anto esei nan tambe tin ku bahinga den prijs ke men e lo bai trese inflashon pero mayoria kaminda di otro negosiantenan ku finansieramente por e no ta supos di trese un inflashon tin kaminda si tin pero atrobe e detayesnan ta loke nos tin bai haña so pasobra tin un diskushon grandi di Kiko nan ta laga bo traka of kiko si, kiko no. Anto e diskushon ei eigenlijk ta andando ainda pa nos sa pasobra lokual nos a kompartí awe ta asina ku bijvoorbeeld tur e franchisenan na Aruba, mi ta papia un koho Burger King, McDonald's, si nan ta importá hamburger den un kaha, dor ku nan no ta bendiendo e kaha di hamburger, sino nan ta bendebe den un pan, nan no mai trek e af. I dor ku nan no por trek e af, sekermente tin un inflashon konsiderabel pa nan. Ke men, esei ta diskushonnan ku nos tin ainda i atrobe insertidumbre, si hende no ta komprendé, komersiante no ta komprendé, ta trese inflashon sigur sigur na Aruba. I ban bisa nos, nos ta wak kada dia tin algo ku ta birando mas bekend, mas famoso. I na Aruba sigur ta algo ku ta pasando, meneer Frans a menshoná un rato pasá, ku ta online shopping. Bo a menshoná ku we biaha nos ta preferá dor di e preis pa kumpra afó, e ta sali nos mas ekonómiko ora nos ta hasi Aruba. Esei ke men ku tur hende lo paga BBO na frontera? Sí, mi ta kere atrobe sí, esei ta un kos mi ta kere tur hende ta kontento, pero mi ta kere e ta fair pa bisa komo kualke sudadano e ta fair pa tur hende kontribuí na e kaha di gobièrnu. Mi ta kere si tur hende kontribuí na e kaha di gobièrnu mi ta kere BBO por baha easily. Ku gobièrnu ta hasi mi no sa, pero easily mi ta kere den esei. Anto e ta poko unfair pa kualke komersiante den kaya ku ta bende paña, sapato, e ta unfair ku si bo bai seka dje e si tin kobra bo shete, anto si bo bai kumpr'é afó bo no mester pag'é. Ke mi ta kere e banda ei mi ta haña el e fair, ke men tur hende awoki seisita 100%, Tur hende ku bai kumpra riba Amazon awoki lo bai haña banda di invoerrechten ku tur e kono ku nan ta paga normal, e gasto, shipping, Transport. transport, nan ta bai haña un shete extra, pero si a lo kumpra na Aruba tambe lo mester a pag'é. Ke men, then again, esei ta poko fair. Pero pa e komersiante ku ta pagando kaba legal pa e haña un extra gasto, ya esei nos tin ku bai wak den e dianan ki kiko gobièrnu ta bai disidí riba esei. Inkluso mi ta kere e por yuda ku ekonomia di Aruba. Paso e tin chèns ku si mi konta tur e gastonan ku Frans a menshoná, mi por hañ'é mas ekonómiko na un lugá lokal na Aruba. Òf serka. Korekto. E no ta kombiní mi ora. Korekto, pasobra bo por hañ'é mañan òf bo tin mi wara por ta un dos siman, pero pa un verschil di un par di florin bo ta hasié. Ke men por ta e ta yuda bèk e ekonomia, lokual ku gobièrnu mes a buta ku subiendo e BBO aki ku tur hende, sowel komersiante i pueblo bai dirèkt afó, ku maybe nos ta protehé un poko bèk. Ok. I awor nan mester mirando esaki, no? Kiko lo por ta un konseho òf un rekomendashon ku meneer Ponson lo por duna na un komersiante papiando di e kambio akinan ku ta bai tuma lugá? Bon, ami ta kere sigur sigur komersiantenan mester bai buska informashon pasobra ami personalmente papia ku barios komersiante anto nan no ta ègt komprendé. Pasobra hopi komersiante ta pensa ku si nan a importá algu i nan no a bende e produkto ei nan no por trèk e af. Esei no ta asina. Bo por trèk e af. Bijvoorbeeld si Doet mi ta papia un kekens a trese apelsina aden ke mi a bende mi a paga BBO riba e apelsina pero e luna ei mi no bende niun apelsina pero mi a bende un martiu si. E BBO di apelsina mi por trèk e af ku e martiu. Ke men eigenlijk mi a prepaga e BBO di e martiu na kuminsamentu di luna ora mi a importá e e apelsina. E no tin nada dje ber ku e apelsina pero Mi mi ta kere e ta un e ta un problema si gobierno no duna splikashonnan ki bon i e komersiantenan no haña informashon ki bon mi ta kere e komersiantenan tin ku bai buska pasobra e problema ta tambe ku komersiante awoki pa pa e miedu ku nan tin nan ta bai subi e preis pero yori nan por preis nan me out kontra su kompetensia ku si ta komprendé el e bon anto yori pa diega e komprendé el a pèrdè bende kimen tur e kos ta innesesario pero Mi ta kere nos tin haña informashon korekto i sigur sigur nos no ta kere ta bon pa introdusí un ko sigur no ku nos sa e miedu ku ta trese un inflashon pa e pueblo. E no lo ta responsabel, ami por desi ni, pa hasi un ko un dia pa otro asina. Mi ta kere ta responsabel di gobièrnu, make sure ku tur komersante na altura, nan haña training promé ku nos implementá un lei n'e magnitut aki pasobra si no bo ta bai haña spike tur kaminda innesesariamente. Mi ta kere meneer Frans a bisa na begin BBO ta algo cu ta pasa tur rond di mundo. Aruba no ta un excepcion, pero cu esaki mi kier duna un di mi favorite quotesnan cu ta un bon economia ta cuminsa cu un bon educacion. Y mi ta kere si nos e papia di un cambio cu ta bay tuma asina hopi, e ta importante cu cada televidente, cada comerciante compronde kico ta bay tuma lugar, e cambionan cu ta bay tuma lugar y si bo no ta comprende esaki, Buska informashon. Pues meneer Frans mi kier gradisi bo pa ta awe huntu ku nos. Danki pa e informashon ku bo duna nos i sigur sigur nos por spera ku for loke ta bay pasa for di awe en adelante e komunidat komprondé i sigur kada komersiante komprondé pa hasié di manera mas efektivo. Ban spera. Televidente, masha masha danki pa bo sintonia i nos ta topa otro siman djamars akinan na Telearuba.